Todos necesitamos un sueño reparador. ¿Alguna vez pensó que pasábamos alrededor de un tercio de nuestra vida durmiendo? Pasar una buena noche es absolutamente necesario, tanto como el ejercicio y una buena alimentación. Un sueño reparador es esencial para nuestra salud y bienestar. El síndrome de la apnea obstructiva del sueño, o AOS, es una afección muy común durante la cual las vías respiratorias sufren ciertos cambios. Pueden estrecharse, limitando así el flujo del aire al respirar. Pueden vibrar, lo que se conoce como ronquido. Pueden también cerrarse por completo e impedirle respirar. Esto se conoce como apnea. Es posible incluso que sus vías respiratorias atraviesen las 3 etapas. Es posible que experimente alguno o varios síntomas como roncar, dormir mal, tener jaquecas matinales, somnolencia excesiva durante el día, irritabilidad, problemas de memoria, depresión y reducción de la libido. De todos los síntomas, el más común y el más diagnosticado es el ronquido. Yo roncaba bastante y tenía una interrupción del sueño cada minuto y medio, más o menos. Este ritual nocturno no solo no me dejaba dormir a mí, mi esposa tampoco podía dormir. Hoy le recomendaría a toda persona que ronca que se haga una prueba del sueño. Una persona que sufre de apnea del sueño no solo ronca, sino que deja de respirar en forma regular y repetida mientras duerme, a veces durante casi un minuto o más. Esto tiene consecuencias sobre el organismo que se van acumulando noche tras noche y año tras año. Las investigaciones recientes muestran que el ronquido y la apnea del sueño están vinculadas a muchas afecciones graves. Si no se tratan, constituirán un factor parcialmente responsable de hipertensión arterial, infartos o hemorragias cerebrales, diabetes y depresión. Más de un 35% de las personas que sufren de apnea del sueño tienen hipertensión arterial, lo cual aumenta el riesgo de enfermedades cardíacas. Es de destacar que un 83% de las personas con hipertensión persistente, a pesar de tratarla con 3 o más medicamentos, sufren de apnea del sueño. Casi un 70% de las personas que han tenido un infarto o una hemorragia cerebral presentan apnea del sueño. La apnea del sueño también está asociada con una gran incidencia de diabetes de tipo 2 y una baja tolerancia a la glucosa. La apnea del sueño no solo afecta su sueño, sino también su vida diaria. Estaba siempre cansada, este cansancio que no se puede controlar. También tenía que parar a menudo, dormir una siesta para poder seguir con mi jornada. Realmente tenía problemas para hacer mi trabajo. Si no se duerme lo suficiente durante la noche, uno puede quedarse dormido en cualquier momento y en cualquier lugar durante el día, y se corre el riesgo de tener un accidente grave. De hecho, una persona con apnea del sueño tiene 7 veces más posibilidad de tener un accidente automovilístico. La buena noticia es que existe un tratamiento eficaz para la apnea del sueño. El tratamiento con presión positiva y continua en las vías respiratorias ayuda a cientos de miles de personas de todo el mundo a obtener un sueño saludable y minimizar así el riesgo de desarrollar las afecciones asociadas. A los 56 años tuve un paro cardíaco. Desde que empecé el tratamiento, mi vida cambió y el doctor dice que mi corazón va mejor. Es increíble el bien que puede hacer un poquito de sueño. El tratamiento le debería revigorizar. Esto le permitirá adoptar un estilo de vida más activo, algo esencial para mantener la forma y perder peso, todo lo cual forma parte de un ciclo de vida saludable. Los beneficios de un sueño reparador también se harán patentes en su vida laboral. Empecé a preocuparme cuando mi productividad comenzó a disminuir. Se fue haciendo cada vez más difícil poder concentrarme en el trabajo. Con el tratamiento mi productividad mejoró, estoy menos estresado, me siento mejor y sin duda soy más eficiente. El primer paso es evaluar su sueño. Un estudio nocturno del sueño en una clínica especializada suele ser todo lo que su médico o especialista del sueño necesita para diagnosticarle si tiene apnea del sueño. También es posible que puede hacerse una simple prueba de chequeo en la comodidad de su propio hogar. La tecnología moderna y la experiencia clínica facilitan la detección y el tratamiento de la apnea del sueño. Para obtener más información sobre las opciones del tratamiento, consulte con su especialista del sueño o visite resmed.com. Recuerde, una vida sana realmente depende de un sueño reparador.
Para la mayoría de las personas, el diagnóstico de la apnea del sueño es un verdadero alivio. Se trata de una afección que puede tratarse eficazmente con un poco de dedicación. La apnea del sueño no es una afección de una noche. Su tratamiento es un emprendimiento de vida que puede mejorar considerablemente su salud. El tratamiento con presión positiva incontinua en las vías respiratorias es el más eficaz y más aceptado para la apnea del sueño. Un pequeño dispositivo suministra aire a través de una mascarilla para mantener las vías respiratorias abiertas. No requiere de medicación ni de cirugía y los resultados son más que elocuentes. Después de tan solo una noche de tratamiento, me sentí totalmente revitalizado y alcanza con ponerse la mascarilla, así que no hay que tomar ningún medicamento. ¡Es genial! Y mi tensión arterial bajó. La forma básica del tratamiento consiste en la presión positiva y continua en las vías respiratorias, también conocido como CPAP. El tratamiento con CPAP fijo utiliza un único valor de presión constante durante toda la noche. Este se basa en la máxima presión necesaria para mantener su vía respiratoria abierta durante las diversas etapas del sueño. Una alternativa al tratamiento con CPAP fijo es la presión positiva automática, conocida como APAP. Un tratamiento que varía la presión en forma automática durante toda la noche y de una noche a otra. Dicha variación de presión es la respuesta activa frente a los cambios continuos en sus vías respiratorias superiores. Ahora simplemente me voy a dormir y dejo que la máquina se encargue de todo. Me despierto mucho más descansado. Estoy seguro que mi esperanza de vida ha mejorado. Mientras duerme, los dispositivos inteligentes APAP monitorean y responden a los cambios en sus vías respiratorias superiores, del estrechamiento a la apnea, pasando por el ronquido. Detectan si necesita una presión superior o inferior, de modo que suministran exactamente la presión necesaria cuando se necesita. Lo probé durante 2 semanas y me cambió la vida. Es mucho más fácil tolerar el equipo gracias al menor nivel de presión. En algunos casos, si tiene dificultades para respirar contra la presión fija y constante del CPAP, su especialista del sueño podrá recomendarle un tratamiento con presión positiva binivel. Consiste en el suministro de aire a una presión fija durante la inspiración y una presión baja durante la expiración. Todas las formas de tratamiento, sea cual sea la que más le convenga, requieren el uso de una mascarilla. Las hay de diversos tipos: mascarillas nasales normales, mascarillas nasales con tecnología Activicell, mascarillas faciales y sistemas de almohadillas nasales. Su especialista del sueño le puede ayudar a seleccionar la que más le convenga. Una mascarilla eficaz, cómoda y bien ajustada puede hacer la diferencia y garantizar el éxito del tratamiento, ayudándole a mantenerse bien encaminado. Las fugas de aire alrededor de la mascarilla y hacia los ojos delatan una mascarilla mal ajustada, lo cual pondrá en riesgo el tratamiento. Responda honestamente durante el ajuste inicial, especialmente en caso de experimentar fugas de aire. Esto ayudará a su especialista del sueño a hacer los ajustes necesarios y a recomendarle la mascarilla que más le convenga. Una mascarilla bien adaptada le ofrecerá un buen ajuste y seguridad, minimizará las fugas y le permitirá optar por una posición más cómoda para dormir. A diferencia de las otras mascarillas que he utilizado, la Mirage Activa se lleva sin ajustar mucho, lo que permite que la membrana de la almohadilla se hinche. Compensa especialmente bien mis movimientos y elimina toda fuga, incluso cuando duermo sobre el lado. Algunas personas bajo tratamiento con presión positiva y continua en las vías respiratorias experimentan efectos secundarios como lagrimeo, sequedad o congestión nasal y sequedad o irritación de la garganta. Con la humidificación térmica se calentará y humidificará el aire de su tratamiento, lo cual previene y alivia estos posibles efectos secundarios. Esto mejorará el confort, aumentando así la eficacia de su tratamiento. Solía tener la mucosidad seca en la garganta, pero desde que tengo el humidificador no he vuelto a tener ese problema. Ahora se pueden obtener sistemas integrales. Vienen completos con un humidificador térmico modular que se puede agregar cuando sea necesario. Porque viajo mucho, quería tener una máquina con un humidificador integrado. En este sentido, mi dispositivo es muy bueno, suficientemente pequeño y liviano para llevarlo a todas partes. Existe toda una gama de opciones para su equipo de la apnea del sueño. Elija bien y avanzará mucho en el emprendimiento de su tratamiento. Se trata de una excelente inversión, una inversión para su salud.
Apenas estoy empezando a darme cuenta de cuánto sueño atrasado he estado acumulando los últimos 12 años. Mi capacidad de aprender y hacer cosas ha sufrido mucho a causa de esto. Siento que he perdido mucho tiempo. La solución es tan sencilla, ya nada es difícil como solía ser. Ojalá lo hubiera sabido antes. La perseverancia es la clave para obtener verdaderos beneficios de este tratamiento. La perseverancia es vital si se sufre de alguna otra afección grave, como hipertensión arterial, diabetes o problemas cardíacos. Adelgazar, reducir el consumo de alcohol y otras opciones de vida saludables también le pueden ayudar a sentirse mejor. Si por momentos no puede seguir su tratamiento a diario, no permita que estos contratiempos pasajeros se hagan permanentes. Siga con su tratamiento para tener un sueño y una vida más saludables. Obtenga apoyo a su tratamiento y valiosa información en nuestro centro en línea, myresmen.com. Usted no emprenderá solo el camino hacia un sueño reparador y una vida más sana. En todo el mundo existen grupos de apoyo contra la apnea del sueño que le podrán proporcionar ayuda a usted y a su familia. Implique a su familia y amigos. Pueden ser una fuente de fuerza y aliento, especialmente si entienden en qué consiste su afección. En cuanto empiece a obtener los beneficios del tratamiento, los demás notarán la diferencia. Empezamos a recuperar a papá. Después de usar la mascarilla y la máquina, se sintió capaz de cortar el pasto, limpiar la heladera, sacar la basura. De hecho, empezó a invertir su energía en todas las cosas nuevas que de pronto podía hacer. Para la pareja puede ser como un nuevo comienzo. Mike está descansado, revitalizado y aliviado. Viajamos siempre con la máquina. Se ha convertido en una necesidad básica para nuestra calidad de vida. Al igual que otras enfermedades y afecciones, la apnea del sueño puede ser hereditaria. De veras recomiendo el tratamiento. Mi hijo, que tiene los mismos síntomas, también está usando el Autoset Spirit. Recuerde, la apnea del sueño no solo afecta su sueño, sino también muchos aspectos de su salud, de su vida y de las vidas de los que le rodean. El tratamiento de su condición exige una solución integral, una respuesta exhaustiva que vaya mucho más allá de simplemente tener el equipamiento apropiado. En Resmen nos enorgullecemos de ofrecer soluciones globales con productos de primera calidad y la más completa gama de herramientas y técnicas para ayudarle a usted y a su especialista del sueño a optimizar su tratamiento. Además de nuestra gama de opciones terapéuticas, trabajamos activamente para concientizar a la gente acerca de la apnea del sueño y de sus consecuencias. Abrimos los ojos a la importancia del sueño. Si le gusta buscar información en internet, encontrará un valioso material de apoyo al tratamiento en nuestro sitio resmen.com. Junto con las más recientes actualizaciones del tratamiento, podrá encontrar información sobre una variedad de temas como acostumbrarse al tratamiento, mejorar el tratamiento, qué opciones tengo, mantenimiento del equipo y mucho más. Otro sitio útil es healthsleep.com, donde podrá aprender más acerca del ronquido y de la apnea del sueño, su diagnóstico y sus riesgos. O visite el sitio de nuestra empresa, resmen.com, para obtener un panorama general de la apnea del sueño y de sus opciones. En el contexto de nuestro método exhaustivo, para ofrecer una solución integral, también proporcionamos un apoyo educacional y terapéutico. Los beneficios a largo plazo le permitirán a usted y a su especialista del sueño tratar su afección de manera más eficaz.